Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Awu nako-ke phela guys sisibanjwa lapha namuhla ngithi nangimina vele guys ngiyavuka 6 cause hey sivuke ngo-left-ke namuhla sinomalumama sivuye bhaya fruhu sibiziwe ngapha ebroncospruit but yes abantwana bezwa amakhazi emaklasini sobafakela ama-econ nako phela siphume eMiddelburg sibambe i-all road to Witbank mangithi hlale phambili ngiyawabona ama-traffic ngithi kuyendoda uyabona la ma-traffic lawa lapha phambili mara siyibambe nge-toll gate ada ungawari mina ngeke bangibamba azange ngiwagwinya amagama ami size masesi-approacha la ma-traffic ngabona nge-traffic elingena endleleni lithi tana la mfana wami lithize i-traffic malifika lana ewindweni wathi ukhiphe i-license but hayi bhuti namuhla si-check ama-license sicela ushaya ibhele welele athi ushaya ibhele ithi idutse yes sengikhumbule ngithi konje mos ibhele uyidisconnectile be-malfunction amakajisi drive eloku ithi pipipi athi uchazela lo mama traffic adawu angwajwayeleke la mangaweni lawa ngivele ngibone ukuthi alani ishubileke ma ngiqaba ngikufakaza mara ngibuye ngikhumbule ngithi konje mawufakaza ama-traffic akwata kakhulu bangagcine sebafuna nokubopha nami ngithi yazini athi ngizithulele shem mina nginayo nemoto athi uzama ukuqolisanyana lapha ngimbone lo mama ukuthi hayi ngathi uyafuna ukumxolela yena mara yazi ngicela udumise ikari ifake ku-neutral uhlike fast lapha bese sesise-Witbank silayisha lama econ silungisele ke-broncospruit amandebele athe brongoro abantu bekhetha kheni ngitshela ukuthi from broncospruit ngifike njani kubrongoro angali nami ngiyindebele hayi mara le yangidida shem sengithembelekini mayifelo ndebele to explain lapha kuma-comments ukuthi kahle nifike njani kubrongoro fast bese sesicedile ukulayisha ama-econ lapha sesiyindlela ngithi ayikhona mina ngilambile phela ngiphuza amanye amapilisi ekuseni ayivele masithi hlana ayi-chicken likin lapha ngisale ngithi yazini asingene sithole letswayi lana fast mangithi hlala lapha ngibona kubhala ukuthi fly through ngathi singene endaweni e-wrong lana kahle ngathi drive through yama-oloprey kusho kona ukuthi le bhaki yakamalumama ifana ne-oloprey nako-ke phela basithengisela ayi fast lapha vele bese sesiyokholeka yo i-order lethu namuhla liphume fast yo kahle kubalulekile ukuthi uma uya lana ezitolo ekuseni basesene-energy after 12 angathola abadlile mfana uthola abakwatile lapha uvele uzibuza ukuthi mara umuntu uma akwatela mina ngiyi-customer mara nkosi yami ngiyenzeni ayikhona ama-manager ngicela niphathe nabasebenzi kahle phela abakwata abagqini sebabheka thina kabi tsho ngikhumbula ngelinye ilanga ngise-sportsini ngiyothenga isikipha esi-white uyangibona vele lapha ngiyasithatha ngishone e-fitting room ngithi ngiyafitha ngizolose sathi sorry bhuti isikipha ezi-white asizifithi yeyi bantu base-Witbank ake nisichazeleni ukuthi kahle kuyenzakalani kule restaurant lena cause akase ngibona umuntu phakathi mara loku imila ivala ofrina ngicela eze siye ku-date plus mina ngiyazithandela izindawo ezithulile ezingaphithizeli konje bengisanixoxela ngalo sise wase-sportsini hawu makathi kimi isikipha esimhlophe asifithwa ngithi sesiphela isikipha esikhona lana yilesi kuphela kube bekunesimnyama mhlawumbe bengingafitha sona so bucabanga ukuthi yenze kanjani manje angeke ngikhole ukuthi wangiphendula wathini lo sisi wavele wathi kimi bhuti ngicela uyenze noma yini oyibona ngathi right I was like yo I wanted to complain ngibiza imanager but ngabuya ngayehlisa umoya ngathi yazini mhlambe shem ugirl she's going through a lot and nginesho lana khona ugirl ukhohliwe mara the day ngibuyela kule sportsini lesengayikiso ngizomkhumbuza yazi mangabe uyazazi ukuthi usebenza ngabantu nanoma ungaba ne-stress esingakanani make sure ukuthi mawugibela itaxi or ugibela imoto yakho soye emsebenzini i-stress sakho sishiye lana uhlala khona cause one day angeke kuphele kamnandi imagine if ngidecide ukuthi yazini athi ngimreporte kwi-manager mangimreporta njalo kanti sengumuntu wesithu omreportako nagcine sekaphelela umsebenzi imagine sowuthola i-warning or uphelela umsebenzi ngento edom so ayi mara mina guys angisulo muntu lo nebangathi vele ngiyotlaha umuntu ukuthi aphelele umsebenzi nanoma unganginyanyisa kangakanani shem and hayi ukuthi ngisuke ngingafuni or ngingahaleli ukureport umuntu kwangangiphathanga kahle lana sebenza khona just nje nginokucabanga ukuthi what if mara lo muntu lona njengoba sebenza sona kunabantu abayi-5 abadepende kuye yena makaphelela umsebenzi yabo ukuthi kusafora abantu abangakanani so mosemsebenzini make sure ukuthi uhloniphe umsebenzi wakho uhlonipha nabantu guys umsebenzi usikara and futhi lapha ema-retail ngicela nikeleni lo butsotsi beni bokuthi masithi sifuna imanager ubiza umngani wakho ngale move sesiyasazi le style senu it once happened to me ukuthi ngelinye ilanga kwayenzeka lokhu kuyenzakalako esitolo ayi manje sekumele kutholakala imanager ayi I was like kulo sisi ayi sisi ngicela ungibizele imanager hawu nangumuntu ahamba yobiza umngani wakhe ngale nkantini athi woza-ke phela-ke seyishubile ngapha hawu makafika lapha athi umngani wakhe imanager ngibheke ngibone ukuthi hayi manona kasiyimanager mara ngithi ayazini amkayi i-benefit of the doubt hawu sithi sayisolve indaba ingasolveki ngithi hayi alright sharp lucky enough-ke phela mina niyangazi guys angisho ngazi abantu kanti ngazi umuntu oyi-1 osebenza lapha but langa lelo beka-off hawu sengiyambuza phela ngithi kahle ubani imanager lapha emsebenzini wakho athi hayi umuntu osona so ngithi hayi khona phela izolo bengilapha kenzeka 1 2 3 ngathi ngifuna imanager bangibizele umuntu osona so athi abakhohlisa shema kusiyimanager loyo abangani labantu laba ngavele ngabona ukuthi moslana kudlaliwe-ke ngathi yazini ngcolo ngisala ngiyeka nale ndaba le cause mangiyoloku ngiba up and down
down naye abantu bogcine sebaphelele umsebenzi nje ngentefile. Imagine sewuphelele umsebenzi lapha ngenxa yokuthi uzenza imanager ongasi-youth usave umngani wakho ube nebhadi west baqoshe wena umngani wakho bangamqoshi. Guys, hloniphani emsebenzini semsebenzini akusisekile. Fast bese sesifikile lapha eBronkospruit Primary School sesiqalile ngejob. Sifike ngesikhathi esirong namuhla sifike ngebreak labantwana babangangibona bongibuza ngomshana tot kuze kuyophuma isikolo. Angwagunyanga nalawo magama bese banjeke bathi malume sicela usifeze ku-vlog uphi umshana. Bazali ngicela ningangithethisi manibona abantwana beni ku-vlog. Mina ngibachazelile ukuthi abomama beni bazongishaya guys manginishuta without i-permission yabo. But malume shoot thina sifuna ovela if awushuti la siyoku-unfollowa. So guys nani niyabona shem bangishiye ngingana choice abantwana beni. Labantwana ngibatshelile ukuthi bangayithi vuka indaba yokuthi bangibonile mabafika eklasini abavele badaya malume kamshana uyasihlanyela shem batshela iklasi lonke bheka seliphumele ngaphandle manje abomem lana bangangishayanga namuhla. Ngavele ngabona ukuthi makuphuma isikolo lana kuyoba inkinga kakhulu kahle nale ndaba yama-econ le kube isayekela sibuye kahle ngesathayiri ngesandima abangekho. Fast ama-grade 1 bese sewaphumile lapha ngathi yazini ankela siqale ngapha sifake before kuphuma laba abadala. Namuhla siyosebenza kamnandi ngakudingeka ama-grinder nanani ukuthi sibhoboza phela lona umkhukhu vele uthi tsuphu nge-screwdrive sekuvela imbombo. Mara ngiyabazi-ke mos mina bothishela baku-social media bazabe bakhomenta lapha hey you can't use that tool there, you must use warawara what. Hey guys, you must work smart not hard man, sometimes you must break the rules. Fast bese sesicedile ukufaka iklasi lokuqala lapha sisofaka lesithuma kethi ngiphumela ngaphandle naba bazala abantwana beni badlala ngaphandle ngesikhathi sokufunda niyababona ngisho. Bazali nizibonela ngisho ningabatsheli ukuthi nibonela kule vlog yami ukuthi bebadlala ngaphandle. Hey phela labantu laba yibo ama-followers wami amakhulu ngangajikelwa yibo hayi kuphelile ngami niyazi ukuthi mina ngincinga ngisho kangako. Ngiyadlala nani ngiyancenga mara ningabatsheli. Fast lapho malimambe sesekafaka i-bracket lapha kule wall unit yesithuni seyifaka ngapha kule class eli. Yabona into engiyizonda ngomkhukhu ukuthi makubanda nawe uyabanda makushisa nawe uyashisa. That's why mina vele guys sekusele 3 days ukuthi ngithuthe kulo mkhukhu wami because ngahluleka ukufaka i-aircon. But lana eBronkospruit Primary School niyabona vele le mkhukhu yalabantwana badecide ukuthi yazini athi sibafakele ama-aircon makuchisa bazifakele umoya obandayo makubanda bazifakele umoya ochisayo. So nawe mangabe lana ufunda khona nifundela kula maklasi lawa sona make sure ukuthi ufonela mina nomalumami ngizoza nomshana sizonifakele aircon fast khulumani no-principal guys anenzele neplan. Niyabona lobusika lobo siyakibo buzabe bungabandi buzabe buthi kom cake and for ukuthi yini abantwana besikolo ngizonikhulumela nomalumami uzonenzela i-discount and in 90% discount angeke nizwa amakhazi umalume kamshana khona phela. Sisebenza lapha sasho siphume isikolo bavumbuka bonke abashana ngazi bangibone ngani ukuthi ngikuphi because ngapha semuva kubhaqekile. Yabo ngizoye ofisini ngonhlaha ke. Ya kulani ke. Yawisa phela. Into ebebajabule yona guys yes nabangishiye ngijabulile mosingcine sengismayela ngiyi-1 hey mara abantwana beni bazongifaka enkingeni yong yes kuba omunye lana ukapa istepisi bekuyinto engiyoyithini bathe ngiyabachazela ukuthi guys angeke ngikhona ukunifaka ku-vlog abazali beni bazongibetha bathi malume gamare bakubethe nethina sifuna ukuzibona sivele ku-vlog if awusivezi soku-unfollowa bazali nani niyabona kena bengingana-choice shem. Omunye uyise neballpen yakhe la yes nakafika endlini isibhaqo siyomenzana ngathi yazini le ngisala ngiyayidobha ngiyayitshontsha konje ngigcine ngisanicocela istori sakamalumami salapha ematrafikini. Hayi vele mabaceda kumtshela ukuthi ayidumisa imoto ifake ku-neutral uhlike ayi umuntu akafuna uhlika nanya phela sekabeka inyawo phezu kwebhriki bathi hey baba sicela ususele inyawo lapho uhlika hayi thize makasusa inyawo imoto yarola bathi alala ayi phela manje la maqala sewayithuna-ke iqala lebhela ngapha iqala le-handbrake bavele bathi yazini bhuti ehlika shem sokuphakisa ithikithi lakho there's no way ukuthi singakuyekela for izinto eziyi-2 and kuba ungilalelile mangimtshela ukuthi yazini asiyibambe nge-toll gate ku-toll gate besovele sibhadale maybe boma 60 rand lapho
lapha bheka manje sekanethikithi le-5,600 fast bese sesiqedile nokuconnect igezi lapho ku-aircon yokuqala safaka i-remote ayiseyarana-ke manje enhle goyi-2 nama-aircon bese sesiqedile ngayo niyayibona nalena yangapha iyarana abantwana nanoma bangabuya maye bazohlala lana eklasini there's no way ukuthi bangajuluka makuchisa or bezwa amakhaza makumakhaza. So teachers and learners, indaba yenu ukuthi nizohlala esifuthweni makuchisa nizohlala esnowini makubanda cela iphele namuhla. Holiday project is here to serve you guys. Phela abantwana makuchisa kakhulu angeke bafocus eklasini asikhulume niqiniso bazokuchisa baphathe ubuthongo makubanda boloko baqhuqa lapha amazinyo aqhulana khalo and leyo into engafuneki-ke guys abantwana kumele babe focus baphume nama-distinction fast bese sesiqedile lapho kusebenza sesiyachayisa ayi masiphuma lapha ngizize ngiwomile nyana mangithi ngibambe khona lapha ngithi hla nali sonto ngithi yazini ankeni awungena la nesontweni fast ngithola into ezothambisa umphimbo ngineshow mangingena la nesontweni beniqabanga ukuthi ngiyothenga amanzi amponjwana guys angisafike emanzini amponjwana nginitshelile ukuthi ibhabhalaza ngisho ibuhlungu kangakanani so ayikhona shame into ehlangene nebhabhalaza ngisayifuna empilweni yami sengiziphuzela icoke ngiphuza namanzi ngihlukane nezinto eziningi nowadays sengineshow ukuthi isiphuzo utshwala befake awa mina shem ngamane ngingabulawa yiyo yonke into kunokuthi ngibulawa utshwala befake or ngcono ngiziphuzele unohlabalala lemnyanyeni kuphela guys ngihlezi nginitshela ukuthi le bhakhi ne-engine Audi RS3 bheka ukuthi besiliyenzani i-VR6 la nendleleni yasisasuka saphazamisa i-truck yaribelinyile-ke makuyilo ningakhohlwa ukuthi when you use the link and promo code on my bio you get free 50 rand voucher nama-spins ayi-25 if you have already registered using the link and promo code on my bio I'm giving away ama-free vouchers soon fast just make sure ukuthi wena une proof yokuthi ukile wa deposita since wa register using the link and promo code on my bio.